Ia faamanuina oe le Alii, le Atua o Isaraelu, lo matou tama, mai le vavau e oo i le faavavau. Le Alii e, e ou le Silisili Ese ma le malosi, ma le matagofie ma le mamalu, ma le malualii, auā ua ia te oe mea uma o i le lagi ma le lalolagi. Le Alii e, e ou le Malo, o faasilisili oe, e silisili i mea uma lava, i le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia o tatou vivii atu i le Atua i Lona viiga. Ia faatasi le Alii ma outou, ia faatasi o ia ma lou agaga. Folafolaga o le Talalelei a le Alii mai le Evagelia Paia a Mareko. Le Alii e, ia viia oe. Mareko lona mataupu e 6, folafola lona fuaiupu e 7, faaauau le 13. O le matua, ua valaau atu o ia i le toatino-10 ma le toalua, ona aau atu lea ia te i latou e taitoalua. Ua valaau atu o ia i le toatino-10 ma le toalua, ona aau atu lea ia te i latou e taitoalua. Ua ia tuu atu foi ia te i latou le pule i agaga leaga, ma na fetalai atu ia te i latou, aua latou te ave se mea i le malaga, tau lava o le tootoo e tasi, aua se taga, aua ni mea e ai, i leai foi ni tupe i o latou fusi. A ia faaseevaeina o latou vae, aua foi le tailua o ofu e ofu ai. Ua fetalai atu foi o ia ia te i latou, o se mea tou te ulu atu i ai i se fale, ia outou nonofo ai i le tou o ai. Ai se le talia outou, pe le faalogo ia te outou, a outou o ese i lea mea, i le tou tutu atu ai i le eleele nai o outou vae, e fai ma molimau ia te i latou. Ona latou o atu ai lea ma talai atu ina ia latou salamo. E toatele foi temoni ua latou tulia, e toatele foi o e na mamai ua latou faauu i le suauu ma faamaloloina. O le Tala Lelei a le Alii. Ia viia oe le Alii Iesu Keriso. Ua feagai Iesu ma lona au aposetolo ma le faatinoga o le galuega. Ua le gata ina ia tofitofi ia te i latou, ae ua faapena ona ia faaauupegaina i latou e ala lea i ana saunoaga a o ana aoaoga, ina ia faapena ona latou o atu ma faatino ai le galuega ua valaauina ai i latou. E le gata foi i lea, a ua ave foi e Iesu se alafua e tatau ona o latou faia, pei e foliga mai ua ave i ai se faatonuga i le mea e tatau ona latou fai, e pei ona tatou faalogologo i le Evagelia i lenei aso. A o e talai, aua ne i i ai se mea e avea. Aua ne i i ai se taga, o se ofu, se tupe, ma so o se mea lava e faalavelave i le galuega a le Atua. Atonu o lena se feau taua mo i tatou Samoa aemaise o le tatou puleaga, tatou faalogologo ai i lenei aso i Afioga Paia a le Atua. Na augani ai Iesu i Lona au aposetolo, ia aua lava ne i i ai se mea e faalavelave i le galuega a le Atua. Po o a mea latou te mananao e ave, aua le avea se mea. Tau lava o le o e faatino le galuega, o la ua uma ona saunia e le Atua mea mo i latou. Atonu e faapena se lagona aemaise o le vaivaiga faaletagata latou ia i le taimi lenei, le soifuaga ma le olaga o lo o tatou soifua ma tatou ola ai, aemaise foi o le faatinoga o le galuega a le Atua i le aufaigaluega. Tele ia o mea e faalavelaveina ai le galuega ona o le fili ma le tiapolo e taumafai e faaosooso pea le tagata i manaoga o le tino, aemaise o mea e manao i ai le loto. Tele ia o mea e faapena ona faaleaga ai le galuega a le Atua ona o le tele o mau mea e ave i ai mafaufau o tagata, aemaise ai i latou ua filifilia ma le valaauina e le Atua e latou te talai le talalelei o le tatou Alii. A lea ua apoapoai le Afioga Paia a le Atua e ala lea ia Iesu i Lona au aposetolo. Fai foi lea o se faataimuaga, a o se aoaoga foi lea mo i tatou o lo o faapena ona tatou talaia le finagalo o le Atua. A o tatou talai le finagalo o le Atua, ave i ai ma o tatou loto atoatoa. Aua ne i i ai ni mea e ono faapena ona faalavelaveina ai le galuega a le Atua. E ala lea i le tele o mea e tosina i ai o tatou loto, aemaise o tatou mafaufau. Fesili ai i tatou o le auauna galulue a le Atua, valaauina i tatou e le Atua i se auaunaga faapitoa, o lea ua faamanatu mai Iesu i lenei aso, i Lona filifiliaina o Lona au aposetolo, ua le gata ina filifilia, a ua Ia aoaoina ma Ia tuu i ai le alafua e ao ona latou savavali ai ma le mea e tatau ona latou faia ina ia manuia ai le galuega. A o le agaga atoa o Iesu lava ia ma le galuega a le Atua, o le fili ma le tiapolo e le moe. O le fili ma le tiapolo e taumafai e faaosooso pea i tatou i taimi uma, aemaise o le faatinoga o le galuega a le Atua. Tele o mau mea e faapena ona faalavelave ia i tatou, o meaaiga aemaise tele o mau faalavelave eseese e ono tosina ai i tatou ma ave i ai le tatou faamuamua, ona galo ai lea ia i tatou lo tatou valaauina. Ia faamanuia mai le Atua i lenei aso aemaise o Lana upu folafola, to matauina ai tatou Samoa, aemaise o le tatou puleaga. A o se faamanatu foi lea mo i tatou o auauna galulue a le Atua i so o se fatafaitaulaga, o lo tatou valaauina, o le valaauina faapitoa e le Atua. Tatou usitai ma o tatou faatino le alafua ua faatino e Keriso e pei ona ia aoao ai Lona au aposetolo, o a mea uma o lo o faapena ona ia tatou aveese uma, a ia tatou tutasi le upega o pili aua le galuega a le Atua, ona manuia lea o tatou faiva, aemaise o le manuia o tagata. Se i o tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama, matou te viia lou alofa ma lou agalelei i lau tausiga alofa ia i matou i lea aso ma lea aso. E pei foi ona matou aulia mai lenei aso fou e faaopoopo i aso o le soifua ma le ola o matou tagata. Lea matou te faafetaia ai oe lo matou Atua mamana, a o le Atua agaalofa ma le Atua alofa mutimutivale, ona o mea silisili ua e faia mo i matou. Ia matou tatalo lea Alii e, i lau upu folafola ua matou folafolaina i lenei aso, ia alu ma le mana ma ia goto ifo i totonu o loto taitoatasi o tagata o si o matou nei atunuu, ina ia o matou fiafia e faalogo ma ola pea i lau upu le Atua lo matou Tama. Matou tatalo, alofagia le faigamalaga a si o matou atunuu i lenei tausaga tau amata. Tatou ma oe e manuia ai mea uma. Faamamao ni mala faalenatura, a o ni mea e ono afaina ai le soifua ma le ola o lo matou atunuu, matou te valaau i lau Pio, o oe o le Tama alofa, o oe o le Tama agalelei, e te faamanuia ia i matou uma lava. O lena la matou tatalo le Alii ua matou ole ma matou valaau atu ai nei, ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene. I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene.